Wah, tak aruh si he sandala nana kapairo. Pakan nganu baca-baca aku. Sandala nana kapai. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan rara macoli lolo. Ya bernama nyawa Siti. Iya panita. Ya bernama nyawa aku. Baru pak nalalu belum balu ambil. Dulu tak aja ini. Kenapa bikin sendalku? Siapa sih begini? Andi ucet tadi kau lihat. Berarti itu orang.